Khatra di khatra mwtai hinkhe ba lampara wathom mwtai ya di. O nai di sini le siri sitini Tiprasani. O jadu o rangchak. O nai di, bwswk se mwchang langmani nai di. Hugole mai kaibo maino achai kho, hugole khul saribo khulno achai kho. Aisuk togla kosigwi tongkho, tongkho agini kubui. Kubuino kubui narak lainani bagwi phaidi jadu song phaidi. Phaidi rangchak song phaidi. Kubuino kubui narakna bagwino. Tripura hodao bisio waisa masi mol sokpai kheno siri siti raidano rwgwi dal bidal mwtai rwlaimani bisingtwi kami amchai tei lukuni hamkrai sanwi mwtai rwjago. Abo hai kheno Kate mwtai hinwi kaisa mwtai wngkha, abo Tripura bosongrokni bisingo kaisa kotor siri sitini mwtai rwlai phaimani. Abono kitingwino Santri Bazar division ni Jolaibari, Ramrai Bari, Satbayabari amchaio mwtai rwlaikha. Phung damcharni simino hohom dodom khlai kerong raida swkang rogo twi phaima hai khaino raida twi misip kotor tanwi pun tharwi tok tharwi o mwtai rwjago, manjago ochai, ruaja, dabing tei kamini joto lukurok pal basa khai khulumlaio kami amchaini lukurogwi o raidano twino mangpli kasai phaikha chini Kok Tripura mangpli o. Piri piri kusung kusung dungwi ma dungwi pha, chugwi ma chugwi pha, raja, raja rajoto je khlai thangmani, bono nungwi chwng para amchai ba kami amchaini chwng jotono, chini somosto sodisyo, sodisyana je chwra rok, biro rok, joto family ni chwng rang puisa kholaigwi chwng baksa baksa chanda collection khailaigwi chwng para, parani bagwi, para gam musiga khai tongnani bagwi, chwng belai sakthar kwma khai tongnani bagwi, chwng o twigo chwng bisi burum burum no chwng ker puja khlaio. Kuno somoigo chwng boro puja khlaio, tini khe bo boro puja, misi bai 3 bosor ontor ba 5 bosor ontoro chwng khaigo. Abotwi jara khaigo do. Akai parani, chini para Sabeyabari kami, Ramraibari ADC village, Santiri Bazar, South Tripura, jela Dokhin Tripura, jela Dokhin Tripura. Akai ang kamini Chudri ba kamini ruaja hisabe ang jotono twi dulo jotono naikolna bagwi ani yaksi phaisingo tongo dabing, yagra phaisingo tongo chini parani obo okara, bo parani obo ochai, borok khai joto chini ani sodisyo, joto sodisyo, sodisyo borok joto tongo, borok joto chwng para amchai baksa khegwi, joto chwng kha baksa khegwi, tini chwng ker puja no chwng success khaima joto chwng khakchang khe joto chwng tini kha bak khegwi chwng chalai nwnglai chwng tini tonglainai. Chini puja khlaima hwnkhe mo purbo puchim chwng jokhon pitri si pitri adarka purba 14 purusni purbok darika chwng mani riti biti nagwi ni puja no khlailaimani khlai. Chini ket puja khe bibhinno rokom duita prokar tongo. Ekta wngkha to kesri, ekta wngkha kedongwi. Kedongwi kemini khe sorboshesh puja, muiso boli, misi boli, akhlai pung boli, tok boli, misi nango maksa, tok pung nango mangnwi, wok nango maksa, akhe tok nango 32 ga, tok nango. Obo khlai chwng bosoro chini purbo purush ni nityo ni, mane niti bitino twigwi phaigwi chwng tauksa jora rwi tongjakho chini Chaudhary, tini dabing, hinkhe chini kami joto nagwi chini parani murani borok rok joto hinkhe chubachu rwlaigwi puja no khlaina bagwi joto ekanto chaya nungya khe porishrom jothariti hor sal khe porishrom khailaigwi puja no rwnani bagwi chwng chini riti bitini bagwi, chini nukhung hamkraini bagwi, chini parani hamkraini bagwi, bidya bidhi manani bagwi, rangkhok puisa wngmani bagwi, tarpore khlai mai khulukna bagwi, jotoni bagwi kemung no, kema kesano, jar nam se kedongwi. Chini koba khlai kema kotor. Mani uino borok phatalni borok ma haiya. Chini kema jora tarigo. Phatalni borok ma haiya. Mani uino borok rok kok ma saiya. oino borok bai jogra jati wngya, walai sulai wngya, abtwi hai khe chwng palogwi phaio tabuk. Isuk tabuk 2025 poito tabuk obdi chwng rwi phaimani hinjra chini jati wngkha to Khoklu dopha, Khoklu jati, Khokluni para wngkha to Inchia para, akhlai mani village wngkha to Ramraibari, ADC village, tarpore khlai sub division to Santir Bazar. Nongni para bwswk borok wngna tei bwswk Chini para kota 133 poribar kago. Bono lagai tini joto. Tini joto no nagwi chwng tini puja no khlainani bagwi agroh khaikha. Jothariti motamuti success hingke ang kha ma kakha. Motamuti success wngkha mo, mai bajna tongo, bibhinno rokom no baji taji tongo. Onek maino gino bekti rok phainai tini, bairi ni jona amontrito borok bai maino gino bekti rok phainai. Bobo phai majak phainai, chini derga chubachu rok phainai. Omo kaisa Tripura somajni. Tripura somajni chwng Khoklu dopha.